Ala wec ɛmɔ Junub Thudan mi ɛ gat dee jɛ ma jɛ ca dee la tuɔɔk Junub. Ci na dee tek Jubɛ tɛ. Dee na tek ciɛ gua̱a̱n te ji̱ Pangak thi̱n rɛy ji̱i̱r. Kɛn gua̱a̱n te nɛy thi̱n kɔn Gaa-jiök. Kä Matar Gaa-gua̱ŋ. Dee nɛy diaal tek Junub, dee nɛy diaal tek refugee camp. But cia dɔth kɛ wut cia lä wee yɛt. Ala jɛpɛ gat däman yaw yaw. Cia dɔth kɛ jɛ ku yɛn ku dɛn tɔaŋ lat nɛn i̱ ku yɛt ji̱n ci mi gɔaa lar ɛlɔ̱ŋ ci ni yɛn cia jiök lɛn la ko̱r pressure, la ko̱r pressure ni. Ɛn ɛ la ko̱r pressure. Yɛn ci gɔl a i̱ ɣöö tëë wuɔr mi ki yɛn pressure. Wen dec ɛn bo̱r te yɛn wiac jiön cɔɔl dec ɛn bo̱r, dec duun ɛ dec ɛn bo̱r ŋäth yɛn ci gɔl a i̱ ŋɔm. Tëë wuɔr mi ci yɛn mec pressure wi̱ni. Ɛ? Ɛ wuɔr ɛ diɛn mi lɛ yɛ ruac kɛ ji̱ ɛ yɛn wiak go̱o̱r dec ɛn bo̱r la gaat ci kɛl bia kɔn nöm ba kɔn näk at the same time bi jɛ lul kɛ lɔc col kɛ ŋu kɛn gaat ca näk tɔ̱nä ɛ Kiir. Ɛŋu ci yɔr yɔr dɔɔr ŋu cia rot yɔr dɔɔr bia juɔc ni Kiir ci yɛn nhɔk juɔc ɛ Kiir la kuɔk yɛn mi ŋu thi̱n i̱ mal i̱ mal. Ma yɛn ni ŋɔth kɛ liɛl na thi̱n nɛy diaal. Okay, yɛn ci gɔl a i̱ ŋɔm yɛ lar nɛmɛ. Dhil ya kuoth ɛ bɛ dɛy. Kɛ ko̱r ɛ näk yɛn ɛ taŋ kɛn ɛ gat deet ɛ jɛn ci lɔ ben ɛ jɛn ca lɔ näk nɛy ɛ wulony kä jɛn bok ɛ nɛy kɛ rɛn nhial ɛ jɛ yuɔr mi thɛ ben. Mɛn lɛl yɛn kä Jubɛ ŋäth yɛn mɛn lɛl yɛn kä Jubɛ mi cia nyieeny kɛ Kiir mi cia Kiir näk na mɛn te yɛn kɔɔr kɛ jɛ ŋu mi guuc Kiir kɛ jɛ. Yɛn ci gɔl a i̱ ŋɔm. Kä kɛ yɛn tëë kɔn kac raar mëë kɔn yɛn Kiir yuan mac dee yɛn loc kɔr Kiir. How? Kä Kiir ŋuɔ̱t ɛmɛ näk ɛnɛ mi ti yɛn kɛ mal kɛ Kiir ala Kiir ŋuɔ̱t ɛmɛ näk ɛ Nuäärä kä Nuäärä kɛ citizen ku yɛl ɔ mi̱th ɛ kuan kä Jubɛ kɛ Kiir ku Kiir nɛl ɛ näk kɔn Nuääri. Ɛ kɔn tëë yɔr mac kiɛ wala yɔr Riɛk Macar mac, Riɛk Macar jɛn ɛ yɔr Kiir mac ŋu kual näk nɛ kɔn Nuääri. Kä thilɛ wä ja̱a̱n mi ci nɛ cuɔth. Ɛ Riɛk Macar nɛ jiök ɛ wiaa yiëëth kɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn jiök dee nyi bo̱r ɔ yiëëth kɛ ja̱ŋ. Ala wä ku liɛl wä la lar wä te wä nɛ nɛ yɛn ruac yɛn ŋɔm ŋɔm kä social media yɛn a. Bä yɛ kuoth yɔk thiaŋ kɛ ɣän ji̱ gɔl a yɛ go̱o̱r kɛ go̱o̱r jiɛk. Thil gua̱c jiɛk ɛn go̱o̱r an a yɛ mi biɛ kuoth kä social media bä liɛl ŋɔth ŋɔth jiɛk ku run riɛk. Go̱o̱r an a yɛ mi ben kä live video. Go̱o̱r an a yɛ mi ben kä live video kɛ yɛn yɛ ca liɛl wä luäk bia te ŋɔm ŋɔm kä social media. Ala wä ciɛ ti yɛn kɛ buɔ̱m buɔ̱mdun ja̱a̱ni. Ti yɛn kɛ buɔ̱m. Mi ti yɛn kɛ buɔ̱m riɛk cɛ dee tekɛ 5 month kä thiec ji̱n mëë ku yɛl mëë ku yɛl yɔ̱ gat i̱ duel mac kɛ jɛ pɛl yɛn ëëdi. Cia nɛy kɛ moc kɛ bual kɔn nɛy naath cia bi nyɔk yɛn ci gɔl a i̱ ɣöö kɛ wä yɛdun kɛɛl cia bi nyɔk yɛn kɛ jɛ walɛ. Riɛk Macar ca dee yɛn kɛ 5 month ɛ ca nɛn cɛ ruac kɛ naath ca luk ca yɛn kɛ bi̱i̱ kɛɛl ka̱n bi̱i̱ kɔn woc kä dee yɔr a yɛ ŋɔm ŋɔm ti mi te yɛ ti gul ala wä yɛ cɛ ŋu lɛl. Ɛŋu yɛn wia̱a̱ nhɔk ni jur ɔ jur bi yɛ bɛ näk run. Ɛŋu yɛn kumɛdun ɛ ka̱n bia ka̱m juɔr ci yɛn puɔ̱c bia ku te ŋɔm ŋɔm. Ala wä yɛt cɛ ŋu lɛl ɛ mac ɛn cɛ yɔt ɛn. Mac cɛ yɔt ɛn kua luɔc Riɛk Macar ɛ mac ji̱th. Lar ɛ jɛ. Te ni yɛn ɛ ŋɔm ŋɔm kɔn nɛɛrɛ ni Makuac. I̱ koci Makuac ɛ lar ɛn ɛ bi nɛ yieth kɛ ŋa̱n mi ca duɔp lam. Riɛk Macar mi la wee nak ɛn na kɔɔr ɛ ciɛ pee man ɛn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ciɛ wä ja nyak kɛ wa luɛŋ ɛ wal kä Blue House. Ɛn ram mi ci kɔr Riɛk Macar la ji̱ ŋän death certificate. Ku yɛn te ŋɔm ŋɔm kä social media la riɛt riath ruac yɛn nɛnɛ. Ala wä yɛn Nuɛr wewni te kä Jubɛ te na kɛ Nuɛr wewni. Kuth kɛn gaat te kä Jubɛ. Cɛ wä yɛ. Cia ji̱ gɔl a ba liɛl yɛn ŋɔth ɛlɔ̱ŋ. Ala wä yɛn la yɛn lo̱m mi tɔn mi cia dee kɛn kɛ jɛ. Bia pal kɛ lak bar. Nɛy la luäk yɛ ci yɛn kɛ jɛ kɛn ji̱ Jubɛ. Mɛ ku yɛn kɛ lɛ nyɔk kuth mɔ. Mɛ ku yɛn kɛ nyɔk kuth mɔ ni kɛ Nuɛr wewni. Kä Riɛk Macar Nuɛr ŋukɛ. Riɛk Macar Nuɛr ŋukɛ yɛn dɔ̱a̱r ti thiee ni yɛ. Ɛ Nuɛr wewni tämɛ kä Jubɛ la raan diaal go̱o̱rä wee jɔɔŋ ŋak kä kɔn ɛ jɔɔŋ ŋak. Yɛn duŋdun ɛ dɔɔr riɛr ɛ jɛn la riɛk ko ji̱n marɛ dɔɔr kɛn ɛ riɛr kɛɛl riɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛn gaat Jubɛ yɛn kɛn riɛk ca yɛn ɛ kɛ riɛk. Mɛ dee kɛ rɔ kulɛ ko̱r kɛ jɛ kä Jubɛ ŋu. Ɛ Nuɛr wewni tämɛ ko̱r kɛn ɛ jiökiɛn. I̱ barkɛ rɔ. Barkɛ rɔ. Cia yɛn kɛ yɛn dɔ̱a̱r yɛn a yɛn. Mɛn gaat Jubɛ dee liɛl yɛn ŋɔthɔ ci kɛn dee nyɔk. Mɛ ku yɛn gaat Jubɛ lɛ kuoth kɛ jɛ. Cia ji̱ gɔl a ŋɔm kɛ dɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ a. Kɛn te näk yɛn a taŋ. Lɛ yɛn a kui̱ni mi di̱t mi cia pa̱a̱l rɛy ɣɔaa. Mi cia pa̱a̱l rɛy ɣɔaa ci yɛn a ŋäc yɛn a ti̱i̱n mi cia pa̱a̱l ram dɔ̱diɛn ti cia pa̱a̱l kä ro̱l kä ro̱l nath. Ci yɛn kɛ ti̱i̱t ni cäth wi̱i̱dun. Gat deri ni kɛn ɛ taŋ bia te ŋɔm ŋɔm. I̱ Nuɛr weu, Nuɛr weu, Riɛk Macar jɛ la Nuɛr weu. Nuɛr weu ɛ jɛn juɔc kɛ kɔr Kiir kukɛ la Nuɛr weu ni di. Kä jɛn juɔc kɛ kɔr Kiir kä jɛn yɔr Kiir mac kä jɛn guurä ni Kiir. Ŋäth yɛn yɛn ji̱ gɔal a yot te ni cäth wi̱i̱dun la thuɔ̱k. Gat Jubɛ cikɛ Nuɛr weu, Riɛk Macar jɛ la Nuɛr weu. Kä South Sudan ram la Nuɛr weu Riɛk Macar ko Riɛk Macar. Tëë kä South Sudan kɔn diaal ji̱ South Sudan. South Sudan la liɛth Bentiu ci liɛth Kiir ci liɛth jäŋä. Mani yɛn ka̱m ja̱ŋ kɛ daarun kɔn nɛy ti kɔn ri ci kɔn dɔɔr. Kɛ Riɛk Macar mi̱th thi̱n ɛ liɛth. Junub Sudan cieŋɛ jɛ. Guurä ni ja̱ŋ ɛ näk Nuäär kä jɛn ɛ jiök ja̱ŋ ɛ bɛ näk Nuäär jɛn ɛ yɔ̱r Nuäär ma ca wä jiök ja̱ŋ ɛ ko̱r ja̱ŋ ɛ thɔɔl ca yɛn ɛ ja̱ŋ. Ku yɛn la tɛɛ ŋɔm ŋɔm tëë Nuäär weu dɔ̱ŋ ɛ tɔ̱ kä Jubɛ. Ɛ Nuäär weu ni tɛmɛ nɛnɛ ɛ ko̱r kɛn ɛ jiök Riɛk Macar. Cɛ wä yɛ. Cia gat Jubɛ gat ti gɔk ɛlɔ̱ŋ. Miɛn kɔn ɛ William. Nyuur kɛn wi̱i̱ mac. Miɛn kɔn ɛ William Nyuɔn. Ji̱ Gɔaa Ayɔw ci kɛn dee nyɔk jur. Ci kɛn dee nyɔk. But no. Ŋäc yɛn ɛ bia wä thuɔ̱k ɛlɛ. Kɛn yɛn ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö kuäärun ca yɛn ci lar yɛn lɔny kɛ ɣöö thil mac mi cia yɔt. Bia ku ruac ɛ ŋɔm ŋɔm. I̱ wä yɛn ɛ yio̱w yɛn ɛ yɛ kɛ ko̱r gɔaa ni jɛn. Cɛ ma yɔt. Wi̱c yɛn cɛ ma yɔt ni wi̱ni wi̱c cɛ ma yɔt thi̱n wä yieth. Mëë bol kɛ nɛy kä Nathir cɛ ma yɔt. Mëë yɛn kɛ chief step kɛnɛ president kɛɛl. Ai wu cɛ ma yɔt ey pay mam ka̱n kuäärun luk ca nɛn ci na ruac kɛ jɛ. Ku yɛn lɔ wä jiök päl yɛn gat wec duel. Ɛ duaar thilɛ mi ŋäc yɛn ɛ. Ci yɛn dee thank you ni gat wec duel yɛn bi nɛ yɛn nɛ kɛ nɛ kɛ ji̱ nyɛ jul ai wu yɛn ala Kiir Mayar bɛ jiök ku nyuur gua̱a̱ ji̱ gal ai bi nɛ kɛ nɛ kɛ kɔn. Dee yɛn thank ni gat wec duel duaar thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. Gat wec duel cɛ dee ba̱ny Kiir wec yɛn thank ni wec yɛn. Wec yɛn mac jɛ wec cɛ cua̱th kɛ wec ca ŋɔc ca yɛn kɛ pay mɔn. La̱rä jɛ bia kul tɛɛ ŋɔm ŋɔm yɛn bi nɛ liɛl wun ŋɔth. Liɛŋɛ jɛ mi ci yɛn bi nyɔk. Jiök cual ni gat wec duel. Jiök jɛ thank you gat wec duel. Gat wec duel cɛ ŋɔc ca käm rak kɛ ko̱r ɛ ciɛ ruac. Wec yɛn ma wec yɛn ni cɛ cua̱th ni. Yɛn cia nɛ dhɔl kɔn yɛn ji̱ gɔl a wec cia nɛ dhɔl kɔn wɛr cia nɛ dhɔl kɔn nɛ na ko cia nɛ kɔn bä mum cia kɛ näk kä thom ci nɛ yɛ lɛl yɛ. Okay, ɛ jɛ rui̱ dhɔn ci nɛ dee wä ka i̱ wuu. Ala mɛ cal tɔmɛ thiri lo̱o̱ mɛ ci na ci raandun wa ka̱n nɛ kun ɛ kɛn. Ai wuu thil ram dee rɔ mat thi̱n ko ai wuu. Ala wä la näk ɛn na. Kä ai wuu. Cäŋ a kɔn juɔc nɛ kiɛt kun nɛ jiök bi nɛ yɛ luäk ba kiɛt juɔc kɛ kɛɛl bikɛ rɔ mat ɛ kɔ. Run ci nɛ kic bi dee kɔ lar ɣöö i̱ ko̱r tieŋ ni jɛ riɛk mɔ ca ko̱k kɛ duaar. Tɛn cuɔ wi̱i̱diɛn. Ala ɣa̱c ɣöö ci nɛ kɛ dee ter ko̱r. Ithɛ ko̱ mi teri ɣa̱c ɣöö ko̱r. A ji̱n duaar thilɛ mi ŋäci. Ko̱ dee kɛ lar ɣöö in ram mi yɔ̱t mac kä South Sudan. In mac mi ca yɔ̱t kɛn yɔ̱t ji̱ kui̱ riɛk mɔ ca̱a̱r. Ala ɣöö run mi ca kic bi dee kɔ lar riɛk mɔ ca̱a̱r ba kuäär a thöt. Nyuuri yɛn wi̱i̱ mac te yɛn wi̱i̱ mac. A thöt riɛk mɔ ca̱a̱r cɛ bia kuäär kä South Sudan mi nɛy thi̱n ŋɔr cuɔl ɔmnɛ is X. But min ca dee yiɛn kä South Sudan jɛ lac ɛnɔ ca dee yiɛn kɛ kɔn dia ji̱ duɔ̱ɔ̱r mɛn. But cɛ dia kuäär kɛ ɣöö ja̱ŋ kɛn a nuäär bi yɛn kua̱r ruac ɛ ŋɔm ŋɔm kumɛ ja̱a̱nɛ. Ɛn tämɛ nuäär weu riɛk mɔ ca̱a̱r jɛ la nuäär weu riɛk mɔ ca̱a̱r. Ruac ɛ kɔr jäŋädi. Luɔc ɛ kɔr jäŋädi riɛk mɔ ca̱a̱r luɔc ɛ kɔr jäŋädi yɛn ji̱ gɔal a i̱ wä mi ci yɛn a puɔ̱c ci yɛn a puɔ̱c mɛ nhiam Kuɔth kɛ ɣöö gat dee ja̱a̱n nhial kɛnɛ taŋ gi̱i̱nyɛ. Ci yɛn a puɔ̱c mɛ Kuoth ci yɛn puɔ̱c kɛ Kuoth. Mi cia nɛk dhɔl kɔn ji̱ lɔr diaal mɛ Kiir. Cia dee puɔ̱c Kuoth kɛ ɣöö gat dee tëë cɛ näk riɛk mɔ ca̱a̱r ka nhial. Ci yɛn puɔ̱c kɛ jɔɔk. Guur yɛn ja̱ŋ kɛ yɛn tëë yɔt ja̱ŋ mac. Mac yɛn ja̱ŋ yio̱ yɛn ram tɔ den mi maar ja̱ŋ yɛn nuɔr wi̱i̱ kä yɛn nuɔr wi̱i̱. Riɛk mɔ ca̱a̱r jɛ la nuɔr wi̱i̱. Kɛ ɣöö camɛ ni yio̱w Kiir yiɛn a Kiir mi̱i̱th a Kiir gaŋ a Kiir. Thilɛ gua̱a̱r dee wä thi̱n bi dhaar Kiir ci Kiir a ka̱m raar. Ku yɛn ka̱a̱c lɛ ka̱a̱c. Ɛn tämɛ ci riɛk mɔ ca̱a̱r cɛ. Ala tëë car mi la wee nɛnɛ kä bɛth in the day bä wä rɛc tëë car mi la wee. Ni car mi ni tuŋ ŋuɔn ɛn wee nɛnɛ. Wee dhaw dak Machar, wee dhaw dak Machar ni South Sudan. Wee dhaw dak Machar ni South Sudan. Cia nɛy riɛk Machar kɛ cɛ pɛl pal kɛn cɛ ta̱n kɛ dua̱rɛ. Thil mi ŋäc kɛnɛ mɛ ca yɛn kɛ pay ma ci South Sudan lɔ tëëdi. La̱rä Kiir ba nu kä tit ba naŋ kä court. Yɛn duaar diaal again. Ci duŋ corruption ŋäc cɛ lɛ wä nhial tɛn jual kiɛn a tɛt tɛt. Bol Mel ɛn tämɛ jɛn ci yɔ̱ɔ̱ naŋ. Bol Mel ɛn tämɛ jɛn naŋ yio̱w. Bol Mel ɛn tämɛ jɛn ci yio̱w ŋäc kɛ nu ŋä. Ala Bol Mel jɛn a ji̱ yɛ cua rɔ̱ nööŋ ram ci yuɛr Museveni. Bia rɔ̱ mɛ kɛ mɛth kä African Union ku African Union ci Uganda la country thi̱n kɛnɛ South Sudan. Kɛ 54 states. Bol Mel ciɛ jiɛ cuarɛ moc kɛnɛ Kiir ciɛ jiɛ cuarɛ wä moc kɛ mɛth. Kä 53 ko cikɛ number 4 ku naŋ 53 states ka piny. Ŋu pen yɛ mɛth kɛ African Union dee ŋu pen yɛ yio̱w kɛ Riek Machar. Mi te yur yɛ cam kä South Sudan cam kɛn kɛl kɛnɛ Kiir cua te ŋɔm ŋɔm. Ala Kiir kɛnɛ Riek Machar ci nɛ go̱r kä Junub jɛn kɛl bia ŋa̱c. Ala wä ram mɔ ba juɔc ba thar lap lɛɛr. Jɛn kɛl bi jɛ liŋ Riek Machar kɛnɛ Kiir ci nɛ kɛ go̱r kä South Sudan. Ɛn riɛr mi la wee ɛ Kiir ba kuɛɛr without riɛk go̱o̱n a lac. Ɛn ni car min mi la wee Riek Machar jɛn ba president bɛ Kiir guɛl ba jɛ lɛ ŋɔth. Jɛn kɛl bi jɛn liŋ Kiir kɛnɛ Riek Machar ci nɛ kɛ go̱r kä South Sudan. Ko kɛnɛ däk maar Junub maar Nuɛr kɛn ja̱ŋ mi ci däk. Maar Nuɛr kɛn ja̱ŋ jɛn te bɛɛr in te cuŋä mi ci yar ji̱n di yɛ ŋa̱c wä lany ci no̱o̱ŋ cɛ bi thok. Kɛ ɣöö buɔth bɛ ben bi maar diaal dak. Ko kɛn tuany mi da̱ŋ rɛw ti kɛn tuany mi ti maar mɛ la̱k wi̱nikiɛn. Ŋuan mi ruac ja̱ŋ kudu kɛ 10 minute cɛ dee kɛn thil kɛl la̱r i̱ cä liŋ. Kä mi ruac Nuɛr kudu ci ja̱ŋ rɔ dee mi ri̱t thil kɛl bɔ la̱r nɛɛkiɛn. Ɛ tëë mi ŋuŋ dhal a cu lam ni gua̱a̱ la ɣöö diɛ yɛ tëë mi a thi̱n diɛ wä yɛ dee lam nɛmɛ. Mi ci ba̱r wä no̱o̱ŋ kui̱ mi ciɛ dee liŋ mɔ latdi. Mi ci gat car mi cual jäpä ni no̱o̱ŋ ŋuɛ̈ni bɛr ŋuɛ̈ni bɛr. Kɛ ɣöö jäpä ni cikɛ tribe South Sudan. Kɛn nyam nyam ni kɛn ji̱ kuɔt rɛɛ kul yɛ recording cikɛ tribe kɔn cikɛ Nilotic kɛ do̱r dɔ̱ŋ. Cäŋ a kɛl cɛ cɛɛt ɛ kɔn cäŋ ɛ riet kɛl. Ci kɛn dee kɔth kä Sudan. A bar bi ŋuɛ̈ni bar dee wee gat car mi la ruɔdɛ la ja̱ŋ kɛn Nuäär tɔ̱ɔ̱n dee wä kɛ. Dee ci luk rɔɔdɛ mat thi̱n. But gar ca mi̱th diaal ti̱i̱t ku yɛn tɔ kɔɔr in rɛy wec yɛn nɛ gat wec duel kɛnɛ taŋ gi̱ny ɛ gat deet bia lɔ tɛ ŋɔm ŋɔm tɛ ko̱r mi ca tɛr ko̱r ëë ca tɛr Riɛk Macar tɛr ɛ gat wec duel. Tɛr ɛ gat wec duel cua tɛ ŋɔm ŋɔm. Lɛ yɛn kuäär den ɣöö yɛn gat kɛn bia kɔ ka̱m nɛy ti kɔ̱kiɛn ci yɛn puɔ̱c. Ɛ? Ala Nuäär kɛn ja̱ŋ dee yɛn a däk däk Riɛk Macar kä South Sudan cia bi te ala kɔm nan cia bi nyuɔ̱r Riɛk Macar te nɛy thi̱n kɔn cu lam ni ɛk. Ko ja̱ŋ ma näk ɛn ɛ tɔ ɛ tok lɔcda kɛ yɛn ɛ ka kuɛth mɛ juaac. Ɛ Riɛk Macar duŋ kɛn ɛ tuɔk ca dee näk ɛ ja̱ŋ. Ci ni ɛ go̱o̱r Riɛk Macar is ɛk. Ko kɛn ɛ ja̱ŋ wä näk duŋ cɛ ja̱ŋ näk ɛ ci näk dapal kɛ näk ja̱a̱nɛ. Ɛ nɛn yɔ̱ŋ. Ciɛn ɛ lar ɔ kɛn gat car min da̱a̱r Riɛk lɛl wä ɛ Kiir bä raar ɛ Riɛk lɛl wä ɛ Kiir bä ba mɛn ben ji̱th. Ci wä cuɔn näk cuɔn nɛ kul ja̱a̱n näk ɛ ja̱ŋ ala rɛy nɛ ruac jiɛc kudɛ kä Jubɛ. Wen nɛ thal kä Nathɛr kɛn ɛ jiök ci wä. Ɛ bi yɛn ben tɛ ŋɔm ŋɔm dɔ̱ŋ dɛ kɔm South Sudan jiäk mɛ ca luɔ̱nyɛ no. Ɛn lo̱k ɛn ɣöö yan jɛ ci wä ba ka̱m kɔm is X. Cɛ bi luɔc kɔmdɛ ca luc kɔmdɛ mɔ Kiir ɔ luɔc kɔmdɛ ki mi jabɛ nɛ yuan mac kä Jubɛ. Ala a no̱o̱ŋ Taban bɛ la guäri kä. Ɛ Nuäär no̱o̱ŋ a ko̱ Bol Mel jɛ la president ɛ Nuäär mi dɔ̱diɛn a no̱o̱ŋ ka no̱o̱ŋ kä Taban. Cu car mi dhiath dhɔr a gua̱a̱ŋ kɔn gaar Kiir mi a la ruac ŋɔm ŋɔm ni. La luk ni kɔr Bol Mel la luk ni gua̱c ci wee ci ni rɛy kɔn ɛ Bol Mel pan ɛ ci Bol Mel ɛ ci jiök nɛni. Ni wi̱i̱ yual ni kɛnɛ mac ju dak ni la däman wi̱i̱ yual ni ɛn kua̱c jɛ wi̱i̱ yual cɛ Bol kɛn ca käm kɔm South Sudan. Riɛr mi dhoom kä dar kä puɔ̱ny cɛn. Ci ni ca käm South Sudan ca käm kɔm South Sudan ko cɛ ni kɔak kɔn Nuääri. Kä jɛn ɛ yɔr Kiir Macar Riɛk Macar kɛl cuɔ Riɛk Macar kulɛ ɔ thɛl la ɣɔr kulɛ ɔ la na thɛl la ɣɔr all the time la thɛl ni Nuääri a ɣɔr bɔrɔ mar kɛ jur. Yɔ ci ŋa̱r ma jiɛn mɛ nyɔk ɛ kɔn ŋa̱r la luk ni kɔn nath. Lɛl ŋuäär Riɛk Macar kä jɛ. Ku Riɛk Macar la bitdɛ. Ku thilɛ mi te wi̱i̱dɛ thilɛ ŋi̱eth la bitdɛ la guic ni mi ca ku lar cu lam ay mɛ ciɛ cɛ lar nɛ kamɛ jɛ. I̱ yɛ ku yɛl wä naŋ yɛn idea kä thilɛ puɔ̱nydɛ bɛ idea li̱w yɛ wurun nɔ ku thilɛ gua̱ndɛ. Ba riɛr ɛmɛ ɛ puɔ̱ny cɛn mi duaar mi thilɛ mi ŋäcɛ. Cɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱r diaal cɛ kɔak kä jɛn ɛ yɔ̱t ma cɛn Riɛk Macar kɛɛl cɛ Gäräŋ cɛ Gäräŋ kɔn betray. Cɛ ben kä Riɛk Macar cɛ Riɛk Macar ben betray cɛ wä kä Kiir. La na kɔk ɛ ta̱a̱ ba nööŋ ɛ la wä ba Nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn ba nööŋ kä gaat nɛn naath. Ala bi nɛy ja̱a̱ŋ ŋɔn ni liɛl akɛ ja̱a̱ŋ mec South Sudan mec liɛth. Ala jiök thia̱a̱n dɛɛŋ mi ca cakɛ bi cam anɛy diaal ca yaŋ ko̱o̱r gaat diaal cik wä mi̱th cakɛ kä South Sudan cɛ bia kɔn Nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔɔdɛ ca lar ŋun dɛŋ tɔ̱. I̱ jiök thia̱a̱n dɛɛŋ ci gaat cakɛ bi cam ca yaŋ ko̱o̱r. Ala kɔn gaat diaal kä South Sudan banɛ rɔɔdɛ na yio̱o̱ raar kɔn diaal thil gat bi math kɛ cak. Go̱o̱r nɛ gat dɔ̱diɛn bi mec ben dɛɛk kä kɛn a ja̱ŋ bi kɔn liɛl lar a ŋɔth kɛɛl kɔn diaal i̱ yɔ ci nɔmbɔr ci dhiec li̱w kui̱ mɛ ci dhiec li̱w kui̱ mɛ. I̱ yɔ wä kɔn rɔ̱ man lat kɔn mal thil ram bi lɔc ɛ ja̱th. Ko̱ thil ko̱ riɛk du kɛ riɛk warɛ duŋ dee nɛm pɛrɛ. A jiɛn la lɛk a wec ca näk kui̱ kɛɛl dee yɛn la kɛ juɔc ji̱ gɔl a yo̱ ciɛ la kɛ juɔc ko̱ tuɔk yɛn riɛk mɛ kä yɛn wä thuk. Wec mi ca näk kui̱ kɛɛl ci mal a bä. Wec la mal a bä ko̱ can rɔ nɛ kɔn diaal bä lɔcdan kul kac ko̱ dhɔran dee kɔn kɔn diaal ko̱ cɛ jiɛn kui̱ mi cɛ jiɛn kui̱ ci kɔn ɣa̱p ci wä bi yɛn ku wä kɔn gaat nath. I̱ nak ni bia ku tɛɛ ŋɔm ŋɔm ji̱ gɔal a yo̱ wi̱i̱ yɛt cɛ mi gɔal a dee lɔŋ. Ko̱ ko̱r cɛ lɛl ni a jiɛn luany kɛ ŋuŋ kɛ nɛ ŋak is wurɔ. Daa jɛ luɔny kɛ Riɛk Macar ko̱r ca tɛl gat wä duel tëë ko̱r mi gat wä duel cɛ Riɛk Macar no̱o̱ŋ raar kä Jubɛ. Taŋ gi̱ny cɛ gat wä duel cɛ Riɛk Macar cɛ ci luɔc kɔɔr ja̱ŋ ko̱ ja̱ŋ cɛ cieŋ näk kɛn a gat. Kɛ ram mi di̱i̱t ci kɔn luɔc kɔɔrɛ ban luɔc kɔɔrɛ a ci te da̱a̱n thia̱ŋ mɛ gaat nɛn naath a ti kɛn diaal gat der kɛ jiök. Gaat nɛn naath a ti te la dhɔɔl te te ɣöör te ko̱ ca cieŋ näk kä Jubɛ. Mi gat mi nhɔk dec bi kɔn a kɔn ŋi̱i̱c bi kɔn te lɛ moc kɛ mac ban kulɛ yɔr kä Jubɛ. Mi wa nyɔn kɔn a kuɔm ci ja̱a̱ŋ a mɛn ci mɛn kiɛn. A ruac dɔ̱diɛn nɔ gat dee dee ko̱r cuɔ yiɛn a gat dee cuɔ lar a cikɛ thiay. Gat dee cikɛ thiay cikɛ lo̱ni. Yɛn ji̱ gɔl a ɣöö mëë däk Pagak kɔn a jɛ la̱t nɛy bi Riɛk Macar kɔm ɔ Riɛk Macar cɛ kɔm dee nyuɔ̱th mɛ ben ji̱thɛ. Cɛ ben nyuɔ̱th bat duŋ mi dee kɔm nyuɔ̱th dee yɛn nɛy kɔn la̱r mëë däk Pagak. Wuni nam mi juɔc kɛ kɔr kiɛ ti jɔɔc ci cɔc yɛn kɛ ɛn Nuɛr wewni. I̱ dhuny kɛn rɔ kä Jubɛ ɛn tämɛ. Riɛk Macar riɛk Kuoth ŋäth Kuoth mi la juɔc kɛ yɛn kɛ kɛ nak nɛɛkɛ. Kuoth mi thil däman mi la mi̱th kärɔaadɛ. Kuoth mi thil mi ŋäc mi thil mi la caarɛ la jäl ɛ cär nɛɛnɛ kɔ̱kiɛn. Lo̱k ɛn riet ɛ ca wä la̱r kä Rumbek kɛnɛ Paganamum. Ɛ nɛnɛ ɛ pial ɛ cɛ dɛɛr ɛ kiɛn cɛ luuth. Kɛnɛ bi ji̱n cuɔ̱ŋ pur ɔ te ri̱i̱r ri̱i̱r. Ɛ pial ɛ ala wä thilɛ bi ji̱n kä cɛ dɛɛr ɛ kiɛn cɛ. Kä wa kuɛn kä kɛnɛ Paganamum ɛ ji̱ Rumbek. Cu Rumbek te ri̱i̱r ri̱i̱r kɛ jɛ kä pial ɛ duundɛ Riɛk Macar. Kuɔlɛ bi nyɔk ni jɛ kuänh kä ɛ duundɛ. Ko thil mi te wi̱i̱dɛ la liŋ te wi̱i̱dɛ nɛn kɔ̱kiɛn bɛ ku lɛl la nyɛkɛ. Yɛn ji̱ gɔal a i̱ ɣöö ci yɛn bi nyɔk. Ɛ la wä buɔ̱m ram mi yɛn a kɛn a bia käm ram mi dɔ̱diɛn. Cia bi la kɛ juac ku kiɛɛr. Kämɛ kä raar kɛn gat ko Junub Sudan dee kɔn ŋɔn ni liɛl an thi̱n thil ram dee yɛn kä Junub kɔn diaal banɛ te raar. But min ba lɛ kä raar weri ma ca bi ka̱m kɔm bi te baaŋ. Ala kiɛɛr bi nɛ yieth kä kiɛɛr. Ala kiɛɛr bi nɛ juɔc kɛ ko̱r ɛ ci ruac kɛn lom man ɛ yuɛr mi thäbin. Ɛ jɛn te nɛ jɔr kɛ Bol Mel. Mi yɛn te ɣöö i̱ tëë mi gɔaa mi, i̱ tëë mi gɔaa mi ca kulɛ lɛl Riɛk Macar. I̱ gaat i̱ te kä Jubɛ kɛ Nuɛr wewni dhuny kɛn rɔɔdiɛn ɛ tämɛ. Kä lua̱k kɛn i̱ yɛ. Gaat tekɛ juɔ̱ɔ̱ŋ cikɛ ta̱a̱ bä nɛ kuäth la ka kuäth bä nɛ. But gaat ni kuäth ni kuäth ni lat ni tey kɛŋ lɛl la thuɔ̱k cien cäŋ ni kɛ bä yɛn yɛ gaat ya cɛ kɛ. Gaat tekɛ Jubɛ cikɛ Nuɔr wä Riɛk Macar jɛ la Nuɔr wä ko jɛ la vice president ɔ jɛn yio̱w cam kɛ kɛn kɛn ɛ Kiir. Palɛ Bol Mel. Gaat tekɛ Jubɛ cikɛ Nuɔr wä ni ko juɔc kɛn ni kɛ Riɛk Macar dhɔr yɛn dhɔr mandiɛn, dhɔr mandiɛn kɛn guandiɛn guandɔɔndiɛn. Ca kɛ juɔc ja̱ŋ ja̱ŋ kulɛ nyieny kɛn ɛ Riɛk la gaat man ɛ juɔc ɛ ku yɛn kɛ lɛ wiak kuoth i̱ kä kɛn ci raan yɛn ɛ ɣöö ni yɛn kɛ ɣɔɔkɛ juɔc ɛ Riɛk. Yɛn ci gɔ̱a̱l a yök yɛn duaar a thil mi ŋäc yɛn. Gaat te kɔɔr Kiir kɛ gaat South Sudan. Ja̱a̱ŋ kɛ gaat South Sudan kɛ raan South Sudan. Mi cɛ raan a juɔc cɛ kɛ juɔc kɔɔr kɛn dɛl kɛn gaat diaal. Ala wee dat duaar dee yɛn ben a kueth dee yɛn a kueth yɛn ɛ juɔc yɛn bia kɛ bi nyɔk kueth ni kɛ yɛn duaar. Kɛ yɛn duaar kɛ yɛn daar. Ŋut am ti la ji̱l thɛt däman bä nɛy ti kulɛ a cɔl nɛy cɛ juɔc yɛn kɛ Nuɛr wewni. Cia Riɛk Macar ci yɛn moc kɛ buar ɛ ɣɔaa ku nɛy ni te kɔɔrɛ kɛ duaar kɛn diaal. Thil mi ŋäc kɛn. Ala gaat man kun cia juɔc yɛ ku yɛn kɛ la kueth bia kulɛ wee yɛ ŋäc ŋuanä kä yɛ. I̱ ba kɔn a näk ni kun puɔc kɛ nhiam bia kulɛ wee yɛ wɛɛth. Ɛ daar kɛn ɛ dɔɔr. Dat duɔr jɛ la wee wi̱n ni watdɛ min te kui̱ gua̱n tɛɛr ɛmɔ gua̱n tɛɛru mi ci liɛl ɔ ŋɔth. Thil mi dee watdu jɔɔl lɛl kɔɔrɛ. Yɛn kɛ yɛn duaar ku watdu ma naŋ ji̱ ma kuan naŋ kɛ duŋ kuan watdu ku ji̱n dar. Thiɛn ni riɛr duaar nan ala gaat mɔ wä kɔc kɛ Nuɛr wee tɔ Riɛk Macar cär mi ɛ dal la mi̱th kɛ rɔɔdɛ. Mɛ go̱r yɛn luk. Ɛ jɛn wä kɛ la na dak ɛ kuän. Kɛ gat kɛ ji̱ kuän go̱r kɛn kuän. Kuän ɛ jɛn dol na, kuän ɛ jɛn dol na, jɛn dol na kuän mi ci kulɛ cam. Nɛy ti ci mɔc kuän ɛ ci kuän cam. Ɛ kɛn la tɛɛr ko̱rɔ. Ala Riɛk Macar dat dɔɔr. Mɔ go̱r yɛn ba luk ɛnɔ. Kɛ gat Jubɛ ka ɣɔr kä kuoth kɛ. Ala wä mɛ jiɛn kɛ.